Nom ngo odobong lubikapé mana. Sé Gasi bí asima. Ngo gulan asilo dukkuno ngom sutgamné taniyé. Kintu bon. Ako milbong Amsugel. Langkuto kumolam dé. Ako milbong ako. Démka musunam nokkéla, méngka musunam nokké, langku kérang agom kama. No tani tani no pim masin taton. Hey! Agom liyo. Kaiya. Malik dé. Mokela sé mamo ma gíbolangkui. Hey! Hey! No tu yangkang oigo. Sé Gasi bí. Garuga targana ma. Hai, jama jika. Kaiya. Gasi. Hai, gídako. Émmílo, supak no kapípé émna médun? Ngo kapé idaggom, agom dém kinparuyé. Mane, no ako gílayékuna? Ngo gípayé. Agom kídí sém kinkun mamílo, asin sé, betke édéla ngokké. No tani daiya bai potoku. Odokké, atolong no tolop gípé lagima, noluk kai bulum gíbol gílang. Nolu ruyum ké légang éddík méla duji, ngo asin pé rémjam bojéng ko kula dung. Édé démné ko kuli dé, koné dok kai mangamílo, ngo supak pé rakkarap sul dumayai. Édémpidaggom saba. Okoi bibostha ko tu ipaye, kosam sémpé kabom sul duto mayela. Ruyum bina dukun marise, apuni ki koribo parise, émna émmé tanmíloka. Odok bibostha ngém sin ngo imnatak, érém nol mépénamé kamang. Saba bibostha dé imílo lomdan ipaye. Édé korém thigonang kama. Létík alala clear aikumílo, bí ako tolop dugeku. Longko érém pikang émna ikaiya. Ngo lutum lain tattoma, mobile ém sin pibomla gol. Supak pasu dupéda. Bí supak okolopé sin gímabong. Gíyé ngopak. Nosin ma okolai bí gínggampé pamín sugel gíku baji. Ngo lo bulum pamín sukapé gímang. Ngok atar bírok légang ngo bulum lattémpak sokapkap gíyé. Bulu nappang kokki luposuné jat démang kaiya. Létík ala kokkipak luposudang ammém. Ngok atar bírok légangé sékaiké létík além sokapla kumna daksin. Odok tatmamílo, ngo sékaiké létík além sim 100 lakh. Sém nolu ekta level ko lasapaye dei. Olokké level pé lasapaye. Kangkanpé dei. Kai. O, Soda, gípíné bo no? Gípíné bo. Oko légang gogolukkané kai? Dung, important agom ko. Ol side lop gípoto. Kai, oko agom ané kai? No tu ruyum ké agom appíngém kinamé dakbo. Tatlang dung. Démné ko kírídém ka, case ko bitomané? Case dém bimílo agom saru aima bipékam dang aso mémila dung. Émmílo kai, supak okkom na médun? Sodda, no olopé gíla koné dok kaiklérém doying ko rusuk potak nana nom goglík takana. Él tani kíríngél kapé idak émdang man kaiya. Su kapai kapai luyépé, ngosin bagampé aglísan koko, su doyit kapai ké gapagi kuman. Ruyum ké légang no, ajjo kosiné bulukang ko lajji sulaman. Nokko ko gídang. Mama kaiya, no mani daggomai ngo ludung. নৰকত মই ৰজা হৈ থাকিম, কিন্তু স্বৰ্গত গৈ ঝাৰু নামাৰো ngo. Sémpén sé kokul sakom ludang na. Milbongang kamanam kírídém nolum aropé. Angan gísuparak boné ngo supak. Émdaggom nosin lennang. Kapíka tani kídídé supak lop gípímaje? Gípíyépé kaiya. Bulum ríksonamdé ngokké ager. Aru angu ager kamané. Gípídubon. No nai kodok kaidé. Bodyguard ko gíbol gítakdé. Alík koloi gídu. Bodyguard? Kaiya, bodyguard kídídok body kídím kalai ngo yirím madak. Tut. First of all, ngo nolum so paman sukapé gíma. Ngok atér bírodok légang nolum ngo okai lusukapé pak gídung. And secondly, nolum alígém líglíyamílo ngo édílai bong lígladak. Odokké, nolu go company taro asin géné tanilok lédílo pamun sunapé ngom angurupé bodyguard lagima. Ho, thikadar. Sé nok town tok jaga démang, sé Panjak dolungé. Adi tok payi péttangé abungol sorikap gídodom, sé Panjam tatchumapé, sé dolu sém débal lagímang. Tanyíngé kaiya nappangala, émpila ngo gímam na lukané. Aropé kaiya, sém bulum direct pé police sémpé etgam mopénamé. Aso dupotok, ngo luposul dumalang. Katok, ngok bírodé nolum okoi murim sini mangai. Émpila bím ngo kungku pénaména. Agomém lupo lusakla luyok. Ngo aipé dukdak. Kapíyén démnyéné? Ngok bírodém nolu démto. Ngo édém lukol gíma. Édém lugéla ngok agerém si rokhai lamatak. Édém si lumabo. Émpigéla télé runé kai rumuré song. Ngok bírodok popé ko jonrok aipé ménam konédém nok bírmépé obosu lamatak. Supak ngok bírodé nok bírmédém kangkindung. Bí ngok bíro sém kangkinmapé idung. Édémpila, okolai lum lupogéla, nok bírmédém ngok bíro sém léko luposo molayé émna mélapak nom luposukapé gítagai. Okko, okko, okko? Léko dotakku. Accha, punorjonom. No simaddangné, nai ngom simaddangné pémédang. Hei, nok bírodé érémpé lukolo, oko balagam pal matakdi nok asu dubo pada. Katok Panja. Ngo popé boi luka. Ngo so sékom sin pamun sukapé gíma. Sékkai katér bíroko, siman némpila gíkola dulagdom. Oko kaidé sin asopé karasul dulamang. Édémpila silo sékkolok sin édílo sin lakpotokang kímané. Sé Gerai bí nom kumdanna ludung. No agomdém léko mémikal katé. Édém yam ngom lagiman. Nok édé simanné bírodok lédílo ngok atér bírmédém yadé molamang. Panja! Hei! Bottapé agomém luyok, simannané simannamé okkomén. Ngok bírodok légang apak ngo réktam suldung. Agomém rémakpé luyémílo métítpé émna méyok dé. Ager gíru sém rotumnamai píngkabong. Lupénammém lutakbong. Tatpénammém ngolusin tattakbong. Supak no gíladakkubong. Odokké nok bírodém so dangmurpésin dagamoyok. Ékímamílo simadémsin pangkumayé. Ngok bíro okolai yumsi yumlalok panam simin silamang. Odokké ngok bírodém sékai okolai kapekímílo ngosin kangkíyé. Ngokkésin atér bírmé. Asiné bodungka, ana ngoni durjon manying manamdé, manying boyangka. Ana ngokké lupé manam agomé, asiné bodungka. Ana ngoni durjon manying manamdé, manying boyangka. Turdak takamso, palamanggom no, sidé modí songo nokongké. Turdak takamso, palamanggom no, sidé modí songo nokongké. Nokongké. Mayu! Noi. Kapikan no? Amír dé kinga sukang kuboné, né nok kai bí lubi kumangané. Ngok amír kinam kimanam dé, nokké lupénam kamang. Odokké, ngok kai magam lutégla luyok dei. Lutégla lumíl, no kapiyé, kinnayen no? Nok lédílo ngok agom kamang. Nok bírméré mélen nikté. Agom apé nokké tatpénam médung. Sepanjak lottat dagang gela, ngok bírmédém goglenté émna dé, no ang pítan korungko. Nok ang dém sin kapénamko. Ei, sé ngo koldun. Sé simanné ikik dugadung. Sém tampettok, nolum ngo émumpé siddidinko ulmamang. Ei! Ei kouwa, no tanié né senié né? Lomdan na golika je. Ei! Kaiye! Ei! Sangapta! Ngo odobo lubika. Sé geraiké tula durak sém. Bík bírom sékosin sutkílamang émna. Sutkínamko. Noni sokké turra gílangkupé émnai mésudang. Sé panjaké turjit dungkelep sukabo. Ei! Sénggí gípak gímuré, ngokkol no pamun sulunamdé ek nombor imuré. No sék style damku suluda? Bruce Lee, Jet Li, Jackie Chan, Salman Khan, Akshay Kumar, kuntu choice tumar? Andang, dialogue power. Ngo engineer, ngo attara musu jodaksin, mupen jodaksin. Hey! Sé dialogue sém so apply mil kabo mai. Ei, dubo, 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 dubo. Nok nama damna mate kui kabang. Ngo katabuk do adam la tak kuya. Hey! Ngok alak sésin komti mang dei. Bimo! Royong! Punchang! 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 Hey, Punchang! Okkom sampitono Punchang? Okkom sampitono Punchang? Royong! Sé modu so ngo tokké bilatoma. No bíkké. Émpigela lékon modu do no ngokkongké. Punja! Punja!